восхититесь мне, я вот Дрезден проехал. Не понимаю, какой такой Дрезден? Я только вас везде и вижу, а на остальное мне всё равно. За что и как я вас люблю, не знаю. Может, поэтому вы хотите купить меня деньгами, что не верите в моё благородство? Раԥхьаӡа акәны аурыс драматә театр асценаҿы Фиодор Достоевски иҩымҭа «Игрок»-ала иқәыргылан аспектакль. Уи аҟны ароль хадақәа нарыгӡон Щукин ихьӡ зху Москватәи атеатртә институт аҿы зҵара хзыркәшауа астудентцәа Гәырам Кәыҵниеи Милана Ламиаԥҳаи. Достоевски ироман аҟны иаарԥшуп џьабаада аԥара рацәа зырҳарц зҭахыз, алахаларатә хәмаррақәа ирыланагалаз ауаҩы иԥсҭазаашьа. Иара убри аан иазгәаҭатәуп афырхаҵа хада бзиа иибоз аҭыԥҳа лыԥсымҭәра иахҟьаны уи лхы дшалырхәыз, еиҳагьы ахәмаррақәа дышрылалгалоз. Асценаҿ актиорцәа рыхәмарра ханарҭәаауан Нодар Ҷанба напхгара ззиуа аҳәынҭқарратә хортә капелла инанагӡоз амузыкатә композициақәа. Аспектакль «Игрок» апремиера имаҷымкәа ахәаԥшцәа еизнагеит, дара иазгәарҭон актиорцәа аҿарацәа рыхәмарра агәахәара ду шырнаҭаз. Даара ибзианы исгәаԥхеит, ихәмаруазгьы сыплемианица лоуп, иҭабуп ҳәа ласҳәоит, даара ибзиан. Даара исгәаԥхеит иахьа Русдрамаҿы иқәдыргылоз аспектакль. Улаӷырӡ аанагартә еиԥш убыс ихәмарит аҿарацәа. Еиҳаракгьы исгәаԥхаз Гәырам Кәыҵниа, уажәы Щукинтәи атеатралтә институт иалганы иаауа. Ҳгәыӷуеит иара дааны ара дықәгылалап ҳәа. Даара иаҳгәаԥхеит, иҭабуп идуӡӡаны аҵара зҵаз аӡӷабцәа, аҷкәынцәа, даара ҳаигәырӷьоит. Уаҳа анысҭахым, ибзианы, иҳареигәырӷьоит зегьы, Милана, уи лара сысмоҭа лоуп, аха егьырҭгьы ҳа иаҳтәуп. Зегьы ҳхәыҷқәа, зегьы анцәа ицхраа, анцәа ирыҭбаа ҳҭахым. Аспектакль аҿы Полина лроль назыгӡоз Милана Ламиаԥҳа иазгәалҭеит, зхаҿсахьа аалырԥшуаз аҭыԥҳаи лареи рҟазшьақәа шеиԥшым, убри аҟнытә ароль анагӡара маҷк ишылцәыуадаҩыз атәы. Актиор дарбанзаалак абри ара дшыҟоу ала иҽазшәаны убыс иҽазыҟаиҵоит ароль, аха сара иаразнак санаԥхьа, еилыскааит, ари са сакәӡам, ари са исцәыуадаҩуп ҳәа. Аха зегь сыцхрааит, ҳруководитель лоума, насгьы ҳрежиссиор Антон, даара дҳацхрааит, даара иҳалиркааит, убри аҟынтә сгәы иаанагоит, убри сара сыҩнуҵҟа исымам, сыԥсҭазаараҿы схы иасмырхәо сҟазшьақәа убри Полина лҿы иаасырԥшит ҳәа сгәы иаанагоит. Сынтәатәи ашықәс азы Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс ҳәынҭқарратә драматә театр асценаҿы раԥхьатәи апремиера қәҿиарала имҩаԥысит. Ахәаԥшцәа рнапеинҟьабжьы акыраамҭа ихсыӷьуамызт. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Алексеи Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.